Ah sì, ma hai visto come si chiama il vostro primo allenatore della fantagazzetta? Come si chiama? Rafael Marzao Bellissimo, bellissimo Volevo fare la domanda di Rito Fazzo, con chi vuoi sta, con chi non vuoi sta Non con te Non vuoi stare con me? No, no, no Patetico Chiamola Ragazzo, che è Francesco Dabbari Che senza volerlo è anche giallo, incredibilmente Cari Marzoma, cari No, no Buonissimo Buonissimo Abbiamo alcune teste di serie, ovviamente Giochi un po' più importanti come Fall Guys, come GeoGuess Abbiamo anche Fortnite, abbiamo anche uno ormai famosissimo Allora boys, andiamo a scoprire quello che è il primo videogioco del torneo videogiochistico 2v2 di agosto 29 No, madò In alto a sinistra c'è il tempo Contiamo 10 minuti Chi ha fatto più parole vince Buona 3, 2, 1 Possiamo iniziare Una versione dei canali Mediaset Premium Distaccata da un'altra parte di tessuto Non lo so Sono doppie negli alloggi LG Introduce lo pseudonimo Alias Alias Il maestro Il blu della maglia della france Bleu Un possessivo maschile mio Padiglione di una fiera Stand Una torre lungo la costa Faro, faro, faro Un gioco con i carichi Briscola Un canale raico Movie, movie, movie Miagola Manhattan Cat Sono nel silenzio nel libro di Angela Marsons Urla, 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 urla Lo so Le hanno lo strapolo in singola Scucita, scucita, scucita È distaccata da un'altra parte di tessuto Fini superiori ideali Come picchiata Testo il calendario Data Piccola inferriata grata Giusto Gratina Una famosa Kate Moss Kate Moss Uno dell'America latina Ispanico Ispanico Si trova facendo zapping Canale Un'armatura testile La saia, la saia, la saia L'inforcatura L'inforcatura dei calzoni Cavallo Superiore religioso Abate Forze che combattono insieme Alleate Fira con l'Egitto che finisce Gohan, Marzò E sarà Islam Ok, l'Islam è una religione Flitta sconfortata Desolata Una stirpe saranno gli Alani, Marzò Masoccani Eh, questo allora è Sudan Il Sudan Indispensabile Vitale, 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 vitale No, controllavo Sbagliato Sbagliato qui Questo che è? Suo un possessivo, allora Suo Pulire Pulire Penso sia il nostro record By far Ah, ma guarda Gli mancava tutto il centro Beh, per oggi G Hanno fatto una gran Però, però Era difficile da battere Comunque Andiamo a vedere il secondo videogame Mi passare Tutte le notte in compagnia Maddo Gioche A marzo, facile Sui stadi So un fenomeno Eh, anche perché E basta Già, ti dico una cosa Eh, Stoccarda Stoccarda Germania Stoccarda Germania Non so precisamente dove sta però Eh, mo Lo stadio lo cerchiamo Però la città ce l'ho Mepi Arena Vabbè Eh, già ma Marsley Inghilterra Inghilterra Lo so So che è Inghilterra Per le targhe Ah, loro l'hanno già trovata Eh, se lo sanno Allora io metto vicino Birmingham Eh, sono andati loro a Londra Sì Stanno facendo la tecnica Che mettono a cazzoli C'è la mia staglia Come stanno le cagnette Già, ma per me stanno in America Eh Mo Io vado vicino Chicago Io vedo Winnipeg Non l'ho messa nemmeno Aiaiaiaiaia Era Bert Mu Ananasà Non ha zambia Allora io metto qua Se te hai messo là Madonna Madonna Ah, ma guarda C'è stata proprio la città Anzola Non l'ho vista minimamente Eeeh Colonia Conosco la città C Eccolo Eccolo, eccolo Qua Lo vedo, lo vedo Bravo, bravo Bello sei Eh, ma lo sanno Lo sanno Eh, lo sanno Lo sanno Lo sanno Vota con K Eeeh Chicago Bulls America Chicago Eeeh Qua Beh, io la metterei Uno su Chicago C'è Andrea Vabbè, io ce ne vado Ma che a me non sembra l'America Vedi Eh Te sembrava l'Africa Bayer Ma c'è stato Dubai, no? È biglietterice scritto Mi sembra che è francese Sì Parking Jew Uno va in Francia Uno va in Canada Eh, ho fatto una cappella Era più vicino al Belgio Vabbè Lo Char Char FC Appena ho acquistato un giocatore Per 50 milioni Gli ho 300 milioni l'anno Io vado a Doha Tu vai a Dubai A casa A casa Beh, ora Siamo combattuta Il prossimo gioco del torneo video giochistico Più combattuto di tutto del 2023 Ma prima di cose dove Peggle Peggle Avrò Peggle Norman e Bocciaroccia Oggi ci assista la fortuna Marzò Bella Marzò Un anno di te Tanta roba Mi serve Mi serve Erte Che le prime 5 Le fa sempre bene E poi fa quelle brutte dopo Tocco per viola E' meglio Se faccio lo scivolo fatto bene Ancora meglio Lo scivolo lo fatto è bruttissimo Ottimo Godo Non faccio punti Buono E guardare la sua live E dirgli che lui è il fallito Quanto devi essere fallito Per fare una cosa del genere Pensavo non fosse pieno Oh ma è Ma gioco con un verde Già Come conviene dire Signori Tipo Così Vabbè Ha vinto Ha vinto Ah no Aspe Eh se ti dava altre 20 Mi sa che avevi ripreso Ormai No forse no No Vabbè Buono Buono Uno Mamma mia Johnny Lamb qui Ma che ce devo fare Il brodo Anza ti devo dire Ma perché si è creata questa cosa Che Sturi è tipo trilionario Però non ho capito Perché Sì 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 Esatto Ma sono Dall'intinetto di quelli Proprio L'oculosi Bello Dici niente male Ah madonna Però è andato peggio Non poteva andare Ma chi ti ha dato sto righello Stevie Wonder Bravo Marzò Bravo Non c'è problema Molto buoni Ah Alleluia Bene Fazzona Sulla la fa di gno Alleluia Amazing E che c***o Guida Ma però ragazzi Madonna E due volte sono usciti I campi Che fanno il mazzo random E ho perso due cubi E lui gli hanno tolti dieci In Questa ciotta eh Questa doppia festa Frateci porta Non sono in carreggiata Ma penso proprio In prima posizione E questi sono Nove punti contro tre Niente Due volte ho trollato La festa estrema Due volte Giuseppe La mappa più brutta del gioco Ah Eh Bocciaroccia L'unico personaggio Utilizzabile su sta mappa Ci sta Ci sta Ci sta Come hanno anche a Ciorra Fazzò Io sto sotto un treno Eh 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 Giamma Terribile Ma frate C'avete un'opinione Su Dani Camori Non so chi è Te preoccupa Che mi sa che ho chiuso Una roba Con uno di loro Mamma mia Giamma Che c***o ho fatto Quello vero Intendi Però hanno magari un altro Vabbè Niente Fazzò Ci hanno preso il caso Eh Signori e signori Qui Mi duole dire Che è 7 29 A 2 3 29 A 23 Ci siamo illusi Vogliamo andare su fling Che magari potenzialmente È quello che ci porta Sul 4 a 4 Visto che non l'ha giocato Nessuno Vai E adesso possiamo Piccare una mappa Sì Prendi la prima Chi arriva prima Al punto Al suo punto Vince Mi piace Infatti non hanno potuto Prendere un'orchestra Per come Final Fantasy Ahimè Eh ma lo fa Vola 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 Ma dove sono io Infila Infila Io sono la lumaca Te Marzo Ti sei messa la stessa skin del fazzone Guarda che carino Questa è una hit Frate Dai Ma che gli devi dire Ma se io mi arcollo No no che fai No no che fai No Marzo è questa di sassi Oh buono Oh la zaa Oh no Oh no No ma sta Bravo Marzo Attaccati qua No Che è sta roba No che è Oddio uno davanti Uno davanti No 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 Bravo bravo Che gioco di merda Che stavo capincazzo Perché il bandalo dell'almatasta Super lumaca Ok Stiamo di qua Scorciatoia palese Marzo Sucesso Carretto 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 No no ma che carretto Siamo delle palle Andiamo 3000 più veloci Deflincio Ma come se siamo divisi Vabbè Eh zio ho piato Oddio Marzo lo sai Lo sai No che cazzo è successo No riavvia E' puniti però educati E' educatissimo Vado io Vado io Attenzione a questo Destra destra Marzo Che succede È fatta È fatta È fatta È fatta E tenetolo qui Uuuu E guarda Ecco la cosa dei salti Mamma mia E premuto shift Mi sa E poi preme E poi preme Ma mi va il tempo loro Eh Dio qualcosa No Non lo dire Via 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 Questi vanno più veloci Ma perché Ma che più veloci Ma che cazzo dici Amarzo Ma che fai Io se da un piccolo vantaggio No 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 E andiamo sempre sotto No è disastro No ci sono No è disastro E ci sono io Ok Vai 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 Ma che è sta scopa No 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 Che sei il gioco del mer Attacca il cazzo Uuu Vai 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 Dobbiamo sfruttare il momentum De qua De qua sinistra Sinistra Do sto io Lo sai Marzo Che te dà Il boost Ma c'è Sì Sì In qualche modo Sulla bocca del testio Perché vanno così veloci No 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 Flinkarati Ma sono dietiti Flinkarati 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 Partiamo qua dentro Zadestra Vai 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 Ho tenuto Flinkarati Ti amo Vai dritto Io sto qui Non l'ho fatto Let's go Mamma che con back Dovrebbe No way Che strano start io Sì sono dentro una casa Non mi sembra Ah non ci sta manco lo scudo Posso correre O è una cosa mia Non posso correre Se ci sai sparare Ah certo Vabbè Un secondo e mezzo Maestro ragazzi Un livello Eh sarebbe strano Il contrario 72 e 3 E 14 Se stavo a scambiare Se stavo a scambiare cose Aiuto Come si fa Il maestro È too good Ma quanta tu sono rispawnato Mamma mia Rispawn A via Al deced Ah no Certo esce fuori Dopo che finisco De sparare Incredibile Il maestro Uno Due E per kill Perché la dovevamo Vincere sul campo La vinciamo 47 A 28 20 28 32 Una partita di basket Conto chi non ha le gambe Prodistrutti Annichilete Mangiati in testa E Za per i sub Tu pagali al messo Li paga già Marco Au revoir